Tsawra ai wa hte sha e, ya nhtawm ndai Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu sai hte maren, MABC hkrum nna dai ni, Methodist nawku hpung hkrum nna anhte shana taw let, anhte hte nawku hpung na matu dai ni hta karum nga ai zawn, shawng lam hta mung karum lu u ga. Hpung hpe woi awn ai ningbaw ni amu madu ni hpung up hpung sara ni mung, gaja wa Karai Kasang a wenyi ningsang a matu chyu sha nawku hte, Karai Kasang a arawng saga na matu, nawku hpung hpe gasat lu na, woi awn lu na, atsam jaw dat ai gaw, tsawra ai wa hte sha e, na a arawng saga hpe n tam ai rai yang, tinang a matu sha tam ai rai yang, Karai Kasang dai wa hpe jahten kau na rai nga ai. Dai majaw, madu hpe hkrit kamyin ai hte, Karai Kasang hpe chyu sha shakawn shaka na matu, karum la ai. Chyeju hkam la lu sai hte maren, dai chyeju hte tingdan ai asak hkrung lam, grau jau ai lam, ap hkang ai lam, sharin lu na matu, dai ni matu gaw hpyi nem nga ga ai law. Anhte hpe chye na hkam la ai, dai Madu Yesu Hkristu a mying nsang hpe gang let, chyeju shakawn akyu hpyi hkungga nang ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Akyu hpyi ya ai, hpe shakawn ya sai. Ndai rai hta e, anhte group song hte shakawn na matu, music gaw matu sawk shaga ai. Ndai group song mahkawn gaw, anhte mahkawn shalat ai kawi salang rai nga ai, Sara Hkin Du Zau Ja kaw nna, ndai chyeju shakawn hpung a matu, MKBC nawku hpung a matu laksan, sharin shalat da ai. Dai majaw, anhte ga shalat ya ai, Sara Hkin Du Zau Ja hpe mung, nachying chyeju htum ai lam, ndai shara na tsun yu re. Ndai hpung hta e, MKBC nawku choir hpung kaw nna, ndai mahkawn hpe shakawn na matu sawk shaga mu ai. Mahkawn hte shakawn ai kashu kasha ni hpe grai chyeju kaba sai re. Ndai ginjaw hta e, anhte chyeju shakawn mungga hpe e htawn tsun ya na matu, Reverend Marit Kumawng hpe sawk shaga nngai law, mungga ga baw gaw, anhte a shingbi lunghkrung Yehowa Karai Kasang ngu rai nga. Malaysia Singapore nawku hpung hpe gaw de ai 15 ning hpring ai, chyeju shakawn akyu ara hpyi ai hpawng hta e, sa du shang lam lu nna, Myitkyina ginwang hpang hpung ginjaw a malai, chyeju dum ai lam shang lam tsun yu re. Ya, Malaysia kaw kau ai hpung nga nanhte kanu kawa ni, kahpu kanau ni, anhte a makam masham labau hkying hkawng hte hkra kai na, shakut shaja ga hpe e lu ai majaw mung, grai hpung lam tsun yu re. Ya, mungga re ai hpang she ya, anhte Myitkyina ginwang a lam hti e tsun dan yu ai. Anhte Myitkyina ginwang hpang hpung ginjaw gaw, Jinghpaw Wunpawng hpang hpung ginjaw a ginwang 15 na, langai mi rai nna, buga hpung 63 hpe e baw de da ai hkumhkrang re. Hpung masha ni mahkra gaw, mun 7 jan daram e nga ai ginwang langai mi re ai. Anhte ginwang kaw e, lani mi hta e, ginwang kasa hpawng ngu nna, buga hpung ni mahkra e shang lawm ai kasa jahkawng lahkawng lang galaw ai, ndai kasa jahkawng ni hte na sasana magam amyu ni hpe rawng wan nna shakut shaja nga ai re. Ya anhte a kasa jahkawng ni hta e, Malaysia Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a lam galoi mung e shiga jaw tsun shana dan na re ai. Anhte Malaysia Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw a, Malaysia Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a e hpung ai sara rai ai, Sara Dingshu Lahkawng mung, Myitkyina ginwang kasa jahkawng ni hta e wa lawm nna, nang gaw e nanhte kanu kawa ni a makam masham lam amyu hkrum tinglang hta shakut shaja nga lam ni hpe wa tsun dan ai re. Dai majaw, Myitkyina ginwang a kasa ni mahkra gaw, galoi mung nanhte Malaysia kaw dung nga ai, kanu kawa kahpu kanau ni a lam hpe chye na ai, myit dum ai, galoi mung akyu ara hpyi ya nga ga ai, ngu nna mung, nanhte nu wa ni hpe tsun dan mayu re, anhte galoi mung nanhte kanu kawa ni shakut shaja nga ai lam, nanhte a magam bungli a lam, mahkra hta Karai Kasang a chyeju hpring nga na matu galoi mung anhte akyu ara hpyi ya nga ga ai. Ya, dai ni na ahkying aten madaw hta chyawm ai gaw, nanhte nu wa ni chye hten re, anhte buga de gaw, yak hkak ai lam law law la wa sai. Anhte Myitkyina ginwang buga hpung 63 kaw na, buga hpung masum gaw n nga sai, hpawng mat sai, hpawng ra majaw, hpawng yan mat sai re ai. Bai nna ya anhte Manmaw ginwang, buga hpung law malawng hpawng yan sai. Bai nna, Sama ginwang, Sama ginwang mung, buga hpung ni langai mi n nga hta hpawng yan mat sai. Dai majaw, Sammung ginwang, Kutkai ginwang, Lungmau ginwang, Hpaku ginwang, Waimaw ginwang, dai hkan na buga hpung ni law law wa hpawng yan mat wa sai. Dai majaw, maigan mungdan hte dung nga ai, MKBC hpung masha ni hku na mung, anhte buga de na matu galoi mung akyu ara hpyi ya na re, hpyi ya nga na re ai, ngu na mung myit mada re. Ya, dai ni anhte jawm n-gun la na matu mungga ga gaw, anhte 15 ning hpring chyeju shakawn poi a ga baw rai nga ai. Anhte a shinggyim lunghkrung Yehowa Karai Kasang ngu re. Anhte a shinggyim lunghkrung Yehowa Karai Kasang. KBC hpung woi masum kau ai yu dat ai shaloi e, shaning hte shaning Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai lam tsun ai, KBC hpung woi masum kau ai. Shaning hte shaning Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hta e, 10 ning hpring ai shaning hpe gaw, hpyi hpraw shaning ngu ma ai. 10 ning laman Karai Kasang a lam woi lam, 10 ning laman Karai Kasang a bau kaba hpe myit dum ai chyeju shakawn ai, hpyi hpraw shaning ngu ai. 15 ning hpe gaw lungsan shaning ngu ai, lungsan shaning. Lai wa sai, 15 ning gaw Karai Kasang a anhte hpe lam woi lam hpe myit dum ai, myit dum nna Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, 15 ning hpe lungsan shaning ngu ai re ai, nna, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw a hpung woi masum gaw tsun tawn da nga ai. Ya dai ni anhte galaw nga ai ndai MKBC baw de 15 ning hpring ai chyeju shakawn hkawng ndai gaw, lungsan shaning hta Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai lam rai sai. Anhte jawm n-gun la lu na matu, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 71, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 71 kaji 1 kaw na 4 du hkra hti na re. Yehowa e, nang hta ngai shinggyim nga nngai, kaya kahpa galoi mung n hkrum na nngai. Na a dinghpring ai hte ngai hpe mawai la nna rawt mat e. Na a nna ngai hpang de kayin nna ngai hpe hkye hkrang la ai. Nye a matu ngai galoi mung shang lu nna, grin nga ai ningtu tai u. Nye a lunghkrung hte ngang ai wa hpang nang rai nga nngai majaw, ngai hpe hkye hkrang la nna, ngai hpe hkye hkrang la nna, ga nang hkang da myit dai. Nye a Karai Kasang e, tara nlang ai ni a lata hte n shawt ai hte aja awa re ai ni a lata na ngai hpe mawai la e. Ya matut na, Shakawn Kungdawn 136 hta e, Shakawn Kungdawn 136 kaji 1 kaw na 4 laman hta e, Yehowa gaw mai kaja wa ai majaw, shi hpe shakawn kungdawn mu, shi a chyeju htani htana agrin Hkara ni a Karai Kasang hpe jahkawn kawng tawn mu, shi a chyeju htani htana akrin nga ai. Madu ni a Madu hpe jahkawn kawng tawn mu, shi a chyeju htani htana akrin nga ai. Si chyu sha mauhpa wa galaw ai wa hpe jahkawn mu, shi a chyeju htani htana akrin nga ai. Ya, mungga ga gaw rai nga ai. Anhte a shinggyim lunghkrung Yehowa Karai Kasang ngu ai lam hpe anhte myit yu shaloi e, Yehowa Karai Kasang gaw anhte a matu shimlum ai shinggyim shara re ai. Anhte hpe shimlum lam jaw ya lu wa re ai, ngu ai machyum chyu ai. Tsawra ai nu wa ni, ndai chyum mungga kaw yu shaloi e, Karai Kasang Yehowa gaw, ndai shi hpe kamsham ai ni a matu lunghkrung re ai, shi hpe kamsham ai ni hpe lunghkrung lungma zawn n shamu n shamawt ai hta, hkye hkrang la lam hkau sum hkawm wa lam jaw ya ai wa re ai, anhte mu lu ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 49 kaji 24 gaw e, hpa baw tsun ai ta nga yang, sagu rem wa ngu ai Israela a nlung hta nna, nang hpe karum ai wa rai na re ai, ngai hpe karum na re ai. Sagu rem wa ngu ai Israela a nlung, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe makawp maga ai, sagu ni hpe rem ai nlung, dai kaw na nang hpe karum na re ai, ngu tsun dat ai. Kru Mat Wa Ai laika daw kaba 17 kaji 6 kaw e, Kru Mat Wa Ai laika daw kaba 17 kaji 6 kaw e, ya, Mawshe Israela amyu masha ni hpe e, Egutu mung kaw na Hkanan mung de woi wa ai shaloi, hka hpang gara, nlung lunghkrung kaw e, shi a sumsoi hte ahtawk ai shaloi, dai kaw na hka hku wa ai. Israela amyu masha ni hpang gara nga ten hta ntsin jaw ai lunghkrung. Shakawn Kungdawn laika 91 kaji 2 hte 3 kaw gaw, hpa baw tsun ai ta nga yang, ngai myit kaji ai hte, nang hpe shaga ya, tsaw ai lunghkrung de ngai hpe shangun na ri, dai shara kaw nna nye a gumlau ni hpe e, ngai nye a gumlau ni man ngai, nang ngai hpe hkye hkrang la na re, nang nye a shinggyim shara rai na re ai, nga ai, chyum mungga ni hta tsun dat ai. Tsun mayu gaw, Yehowa Karai Kasang gaw anhte a shinggyim shara re. Yehowa Karai Kasang gaw anhte shinggyim nga ai rai yang, mungkan a laru, mungkan a myit ru matsa ai lam ni mahkra hpe anhte tawt lai hkam jan lu na re ai, ngu na re ai. Dai rai majaw, ya sha anhte hpyi lai wa sai, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 71 hta e, laika ka shara wa gaw, shi a sak hkrung hkawm sa lam hpe e, bai myit yu nna, Karai Kasang a lam sakse hkam. Shakawn Kungdawn laika ka shara wa gaw, Shakawn Kungdawn 71 hta, shi a lam hpe bai myit yu, shi myit kaji karen ai ten hta, shi myit n pyaw ai ten hta, shi yak hkak hkrum ai ten hta, Yehowa Karai Kasang gaw shi hpe hkye la ai, shi a shinggyim shara tai ya ai. Dai majaw, Shakawn Kungdawn shara wa gaw shi a lam hpe myit yu nna, Yehowa Karai Kasang gaw shi a shinggyim shara rai nga ai, sakse hkam nga ai. Ya ndai zawn rai nna, Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe bai myit dum ai lam gaw, hpa baw byin shangun a ta nga yang, ya, anhte Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe bai myit dum ai lam gaw, shi hpe grau nna kamsham wa shangun ai. Lai wa sai ten hta e Yehowa Karai Kasang anhte hpe lam woi ai lam, anhte hpe chyeju jaw ai lam hpe e, anhte galoi mung myit dum nga ai. Anhte hpe chyeju jaw ai hpe grau grau nna kamsham wa. Dai majaw, Yehowa Karai Kasang a lam hpe bai myit yu nna anhte a sakse hkam ai lam ndai gaw, anhte a makam masham hpe shangang ya ai. Bai nna, shi hpang hkan yang, anhte hkam la lu na chyeju ni hpe e, kaga masha ni man e, karan kachyan lu shangun ai lam re ai, ngu lam re. Chyum mungga kaw yu yu shaloi e, Israela amyu masha ni gaw, Karai Kasang a chyeju hpe myit dum nna galoi mung chyeju shakawn ma ai, ngu lam hpe anhte mu lu ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 139 kaw e, ndai sha anhte hti lai wa sai e. Ndai gaw e, Yehowa gaw mai kaja nga ai majaw, Yehowa a chyeju gaw anhte ntsa htani htana ahkring nga ai majaw, shi a chyeju hpe shakawn mu, nga na tsun dat ai. Karai Kasang a Israela a ntsa mai kaja ai, Karai Kasang a Israela a ntsa ahkring nga ai chyeju gaw hpa baw rai ta ai? Hpyen wa lata na hkye hkrang la ai re ai. Egutu mung gaw e, shaning 400 ning gawng taw ai. Dai shaning 400 ning bawng htum ai kaw na, Karai Kasang gaw Mawshe hte na hkying la, ndai sai du jang e, shaning 40 ning lam woi. Dai zawn re ahkying aten ladaw hta e, kawsi ai aten hta e, lamu de na mana mung jahkrat ya na bau maka ai, hpang gara ai aten hta e, nlung kaw na ntsin shapraw ya na hka e, lu na ntsin jaw ya ai. Sara kaba Ja Dun gaw ning nga tsun wu ai. Shinggyim masha gaw shan n sha jang, lahkawng n sa kya wa ai, nga ai. Israela amyu masha ni shan n lu sha na, maswi masa kya wa ai, lamu de nna, upren jahkrat ya ai. Karai Kasang gaw grai hkum tsup, hpyen ma ntsa e awng padang ningbaw jaw ai. Ndai lam ni mahkra hpe Israela amyu masha ni myit dum ai. Manung mana wa chyu hte lagat jahku ing ai hka lam ni hte woi wa. Dai majaw, Karai Kasang gaw Sina bum kaw na hpa baw matsun a ta nga yang, nanhte a ntsa e ngai galaw ai chyeju hpe myit dum nna, nanhte hka lam ni kaw du wa shaloi, nye a chyeju hpe shakawn mu. Jubili poi ngu hpe galaw mu, dai poi hpe galaw yang kaning kaning rai ra ai, ngu lam hpe mung, Karai Kasang e Sina bum kaw e Israela ni hpe matsun ai hte maren, Israela amyu masha ni gaw, dai hpe hkan nang hkan sa na, shi a chyeju hpe shakawn ma ai, ngu lam re. Tsawra ai nu wa ni e, ya anhte MKBC, anhte ndai hpung gaw di ai, 15 ning hkrai sai. Dai majaw, dai ni anhte myit dum ra ai gaw, ndai 15 ning man, Karai Kasang a anhte hpe lam woi ai lam re. Ndai 15 ning man, Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai chyeju hpe myit dum ra ai lam re. Ya dai ni anhte nan kaw du nga ai, anhte kanu kawa kahpu kanau ni sha gaw, nkau mi gaw du ai n na shi ai, nkau mi gaw du ai n na sai. Hpa mi rai timung, anhte a sak hkrung hkawm sa lam, lai wa sai aten na lam hpe anhte bai myit yu shaloi, Karai Kasang a chyeju hpe anhte lu na re. Yu ya hkawng myit dat yu yang, Karai Kasang a chyeju hpe n dum ai rai timung, atsawm hta myit dat yu yang, Karai Kasang a anhte a ntsa na hkye hkrang la ai lam hpe anhte myit dum na re. Ya, lai wa sai aten hta KBC a amu mung shaning na na ning galaw lai wa sai, Sara Awng La a hta e ya, MIT kaw e sara galaw na, Sara La e gaw ning nga sai. Karai Kasang shi a amyu masha ni hpe lam woi ai lam hpe e, shi a amyu masha ni hpe lam woi ai lam hpe, shi htaw America sa du shaloi grau chye na ai. Nnan du yang, 67 n chye shaga, jinghku sa 6 n chye ai, dan na shi mau hkawm wa yang e, malik mawdaw langai mi, pyada mawdaw langai mi, shi makau du nna, shi hpe tsun ai. Nang maigan masha rai naw nga ai, gara de sa na, ngai sa sa na, dai de sa na re, sara La e shi hpe dai de woi sa ma ai. Tu shi sa mayu shara kaw du sai, ndai kaw ngai sa mayu shara rai sai, chyeju kaba sai law, chyeju re n kaba, nta de yaw sha mayu, nta madu ni n nga ai ni na shara kaw ngai bai wa sa ai, dai re ai. Sara La e gaw, dai jinghku ni nta sa yu shaloi kaja wa jinghku ni nga ai gaw, pyada wa hpe chyeju dum ai hte wa kau shangun ai. Shi tsun ai gaw, Karai Kasang a masha ni hpe, Karai Kasang a lam woi ai, Karai Kasang a hkye la amyu myu re ai. Htaw, anhte Myitkyina ginwang kaw na, shagrau buga hpung a hpung up sara wa gaw tsun ai. Hkungdaw moi kawta prat, moi mung kawta prat, ya mung kawta prat bai rai sa, rai timung, ya na kawta prat, moi na kawta prat, ala hkungdaw langai mi hpe e, ndai hpyen la ni kawta lahkawng lam mahkra hpa n lawm sai, ala ni mahkra hkra, mare ting shi hkrai ala, hkungdaw wa hpe hkra, ngai mung, ngai hkungdaw re ngu ai, tsun na pyen n lu, hpa hkum tsun, ndai hkai ra. Shaloi me hkumhpa hte na tsa ya langai mi manu mana wan rai na e, tsa nang hkum pye na lu wa na he, hpyen la ni hkungdaw wa hpe rim da mu ai hpe, tsawm wa ni, hkungdaw wa n re, re lu hkawng ai ning kawta n ga na wa ma. Shaloi he, tsa ya wa sai, da nga lu tinghkau, hkungdaw wa wa su, tu ntsa nga htan ai, alang rit ga, hpyen la wa ga hkawm ai ga n lu shaga, hkungdaw wa sui rai wa wa ai. Hkungdaw wa hpe tsa ya wa hkye la kau. Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam, Karai Kasang a lam woi ai lam kaw, shawng lam lam du tsa lu ga ngu gaw n re ai. Rai timung e, shi hpe kamsham ai ni hpe Karai Kasang gaw lam amyu myu hku na galoi chyeju jaw, galoi mung hkye hkrang la nga ai ngu hpe myit dum nna, anhte sak hkrung hkawm sa chye na matu re. Anhte Buga hpung di ai gaw 15 ning hkrum sai. Anhte langai hkrai asak hkrung hkawm sa lam, anhte buga hpung a lam hpe myit dai yu shaloi, Karai Kasang a chyeju lama mi gaw anhte mu chyu rai na re, lai wa sai aten hta e UN de, UN hku na maigan de hkrum yak ai, loi wa aten e, n myit mada ai ni mung hkrum mat ai, yak n kanawn, rai timung, yak ai rai ntsa mung, Karai Kasang a chyeju lama mi hku jaw, loi ai hku na jaw ai, yak ai myit ntsa mung Karai Kasang a chyeju gaw lama mi hku na jaw ga ai, ngu lam re. Ndai lam hpe dai ni anhte sa du ai ni myit dum nna, Karai Kasang myit ra ai lam hta e grau nna anhte asak hkrung hkawm sa lu na matu re ai. Anhte buga de na lam tsun na le, hkaw, wai maw, sadung ga wa na, salang langai mi, pa ga, wai maw ga de n chyang sa sha, hkauna n chyang sa sha, hkauna nnan galaw wa, marang hkrat wa, hkauna sat wa dai shaloi, hkrang shan langai mi pru wa ai. Hkrang shan gaw grai mayan ai ni wa ai, hkrang shan pru wa, manang la wa hkrang shan hta n mu ga wa rai. Shaloi gaw dai hkrang shan pru wa hte sam ga, hkrang shan gaw yu yu n mai n ra, sa chyit ai ya ra, shi wa n chye n ra, hkrang shan sam ga, hkra ai hte anhte tsawp ai, bai hkawk ga, bai tsawp, bai hkawk ga, bai tsawp, bai hkawk ga, bai tsawp, magra magam, magam, magra magam pru ga ai, jahtum ai gaw, magra na na tsawp ma wa, hkrang shan tsawp ma wa, shi tsawp ma wa, jahtum ai gaw, chyan chyan ai na nhta de nga ma wa, hkum lawm de, dum hku ma wa, ladi de, jahtawn kau ai. Machyi mat nna dai shaning gaw ntsa n lu shang mat ai. Hkrang shan rim na wa, hkrang shan hta gaw chye ma na. Ya, Karai Kasang hpe kamsham ai, 15 ning anhte hpe Malaysia kaw hpung de 15 ning hkrum sai. MKBC a hpung masha ni mahkra, anhte Hkristan asak hkrung hkawm sa, 15 ning chyeju shakawn poi ni galaw sai ni asak hkrung nga, Karai Kasang myit ra ai hta kaning rai asak hkrung nga, ngu hpe myit dum nna mung anhte asak hkrung hkawm sa ra sai. Dai majaw ya dai ni anhte chyeju shakawn hpawng hta, anhte langai hkrai asak hkrung hkawm sa lam hta e, jawm myit n-gun la lu na matu, ndai anhte makam masham lam hte seng nna, lam masum hku na anhte jawm n-gun la na matu re. Langai mi gaw hpa baw rai ta ai, makam masham hta lang kau nna Karai Kasang hpe hkrit hkungga hte asak hkrung hkawm sa lam re. Lai wa sai ten hta Karai Kasang a chyeju anhte kaw ai. Dai majaw, makam masham hta e ngang kang ai hte, anhte hpe chyeju jaw ya ai Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna anhte asak hkrung hkawm sa na matu re. Hpaji Ningli laika daw kaba 12 kaji 13 hta, Hpaji Ningli laika daw kaba 12 kaji 13 hta, hpa baw tsun na ta nga yang, yawng mayawng ya shapraw ngut sai, ga kanu gaw ga n rai re, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, shi htet da ai ga hta e hkan nang ai ni yawng hte gaw, a nga ai, dai gaw shinggyim masha ni hkan mai ai matu re ai, nga ai. Anhte asak hkrung hkawm sa lam hta, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna asak hkrung hkawm sa ai ngu gaw, anhte hkan nang hkan sa na lam matu re ai. Shi hpe kamsham let, shi myit ra ai lam hta e asak hkrung hkawm sa gaw, anhte hkan nang hkan sa na mai ai lam matu re ai, ngu lam re. Anhte a makam masham hta, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam hta e, anhte a Karai Kasang hpe kamsham ai lam hta e, yawm wa rai nga, anhte asak hkrung hkawm sa lam gaw, hpa baw byin wa lu ta? Karai Kasang myit ra ai lam hpe shai mat wa lu ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 16 gaw, anhte myit dat lu shaloi e, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 16 gaw e, hpa baw tsun na ta nga, Sara yan Abraham, kasha n lu, asak 70 ni rai mat sai, kasha n lu, rai timung, Karai Kasang gaw, Sara kaw na shadang sha shangai na re, ngu na tsun. Sara Karai Kasang kaw na shadang sha shangai na re, kasha lu na re, nga timung, Sara shi hkum shi myit yu ai. Asak 70 ni ngu gaw, shapyi hpyi ni, lata hpyi ni, mahkra hkying mat wa ai. Kasha lu na zawn n nga ai. Dai re ai majaw, shi gaw, Karai Kasang e nga tsun timung, nye hkumhkrang hpe myit yu yang, asak kaba sai, ma lu na zawn n nga sai. Abraham e, nang nye mayam num, nye shinggan num, Hagara hte shang su. Abraham mung n dang, Hagara hte shang ngut nna, Ishmaela ngu ai kasha hpe lu ai. Rai timung e, Karai Kasang gaw shi kalang mi tsun da ai chyeju hpe shadit ai. Sara kaw e Isak ngu ai kasha shangai wa ai. Shaloi gaw, Israela a shanhte a amyu hkum hpring nga ai hte, hkungga aya ngu ai, Shanhte a sali wunli hkam la na aya ngu ai lam hte seng nna, chyeju lam hte seng nna, manghkang ginwa majaw, Hagara hkan nu hpe shachyut kau dat ai, nta kaw na gawng kau dat ai. Dai rai nna, ndai sara kaba yubak ni gaw n nga ai. Israela amyu masha ni hte dai ni hkra gasat kri nga ai amyu ni re ai, nga i. Tsun yu gaw, Karai Kasang e tsun tawn da rai timung, makam masham mayawm ai rai yang, Karai Kasang a myit ra ai yaw shadaw shaga hkrai mat wa lu ai. Dai majaw, tsawra ai wa ni, anhte Karai Kasang a chyeju hpe myit dum nna, shi hpe kamsham ai lam hta e, ngang ngang kang kang rai let e, sa wa na matu re, ndai gaw anhte a lam matu re ai. Dai zawn e, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ni hpe Karai Kasang hpa baw chye na rai ta nga yang, Shakawn Kungdawn 123 hta e, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai rai yang, na a lata a amu nan sha lu na re. Anhte a galaw hkawm sa lam hta awng dang na, anhte galaw lam hpe anhte hkam la lu na ngu ai lam re. Nang a lu na na mai na re ai, na a kanu hku dum nta hta Karai Kasang shaman ya na re ai, ndai hte mungga gaw tsun dan ai. Dai majaw, tsawra ai wa ni, anhte Karai Kasang a chyeju hpe myit dum nna, shi hpe kamsham ai lam hta e ngang ngang kang kang rai sa hkawm sa ga. Bai na, nambat lahkawng hku na gaw hpa baw rai ta nga yang, ya, 15 ning tup woi wa Karai Kasang hpe anhte myit dum nna, matut na anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta e, Hkristu hta e myit dik myit kyaw hte e sak hkrung hkawm sa wa ga, ngu na nanhte kamit wa ni hpe ga tsawn mayu ai. Hpilipi laika daw kaba 4, Hpilipi laika daw kaba 4 kaji 11 kaw na 13 hta e, kasa Pawlu gaw hpa baw tsun na ta nga yang, ra kadawn ai lam hpe mung, ra kadawn ai lam hpe mung shi chye ai, hpring tsup ai lam hpe mung shi chye ai, yak hkak ai lam hpe mung chye ai, mai kaja lam hpe mung chye ai, rai timung, Hkristu a marang e myit dik chye hkra ngai sharin la sai. Lam shagu hta n-gun lagaw shaja ya ai wa a majaw, lam shagu hpe hkam sharang lu ai, kasa Pawlu tsun ai. Tsun mayu gaw, kasa Pawlu a sasana hkrun lam hpe yu dat yu shaloi, Yesu Hkristu a hpang hkan ai lam hpe yu dat yu shaloi, adup zingri na htawng bang ai aten, ngwipyaw aten, kaning re aten hta rai timung, Hkristu hta myit dik ai. Hpa majaw ta nga yang, Yesu Hkristu gaw anhte hpe n-gun atsam jaw ya wa re majaw, ndai n-gun atsam hte shi gaw myit dik myit kyaw chye ai, ngu na re. Tsawra ai wa ni, myit dik ai ngu ai, Hkristu hta myit dik ai ngu gaw hpa baw rai ta nga yang, Yesu Hkristu hpe kamsham let, tinang ang ai shara e, tinang galaw nga magam bungli hta e myit dik myit kyaw shakut shaja chye ai lam re. Ya dai ni anhte Malaysia ga kaw e hku nga ai nu wa hpunau ni, langai hte langai a galaw hkawm sa n bung ai, langai hte langai a shakut shaja lam n bung ai, rai timung, Hkristu hta e rai jang, anhte ang ai shara gaw, anhte galaw nga ai shara gaw, myit dik myit kyaw hte shakut shaja chye ai, ndai gaw anhte matu ahkyak nga ai. Anhte galaw nga ai magam bungli, anhte hkawm sa nga ai lam hta e, anhte myit kyaw jang e, awng dang wa, tinang hkawm nga ai, tinang galaw nga ai magam bungli gaw masha gaw myit n dik jang, dai magam bungli gaw n awng dang lu ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw, shi galaw nga ai sasana magam amu hta yak hkak jam jau hkrum timung, ngwipyaw timung myit dik ai, htawng kaw rawng nga timung myit kyaw ai. De majaw, kasa Pawlu a sasana magam bungli gaw awng dang ai lam re ai. Dai majaw, anhte langai hkrai a sak hkrung hkawm sa lam hta mung, Yesu Hkristu hta e, tinang ang ai shara kaw e myit dik myit kyaw hte shakut shaja sa wa ga, ndai mung anhte shi a chyeju hpe myit dum let hkawm sa ra ai lam langai mi re ai. Aya jahtum hku na lam langai mi gaw hpa baw rai ta nga yang, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nga ai ni gaw, tinang a hkam la lu chyeju hpe kaga ni man e sakse hkam ya ra ai, ngu lam re. 2 Korinhtu laika daw kaba 3 kaji 2 kaw na 3 hta, 2 Korinhtu laika daw kaba 3 kaji 2 kaw na 3 hta e, kasa Pawlu hpa tsun ai ta nga yang, nanhte gaw tawng e, anhte a, Hkristu a matu anhte ga laika ni re ai. Hkristu a laika hkum ni nanhte rai myit dai. Anhte galaw hkawm sa nga sasana magam amu, Yesu Hkristu a lam gaw jaw ai, teng ai ngu nna sakse hkam ya ai, Hkristu a laika hkum ni rai myit dai. Nlung hte kaw ka ai n re ai, bawpen mying tsi hte bawpen hte ka ai n re ai, maisau kaw ka ai n re ai, myit masin kaw e Hkristu a laika hkum ni nan nanhte rai nga ai, nga na, Korinhtu hpung sha e kasa Pawlu tsun mayu gaw, Yesu Hkristu a chyeju hpe myit dum nga ai, anhte langai hkrai a zuphpung hkawm sa lam hta e, Hkristu a matu sakse tai na matu re, Hkristu a matu sakse tai ai ngu gaw, sakse hkam ai ngu gaw, Karai Kasang a mungga hpe hkawm tsun sakse hkam ai lam hku sha n re. Tinang a sakhkrung hkawm sa lam hta e, Yesu Hkristu myit ra ai hpe sakhkrung hkawm sa dan ai lam re. Anhte kamsham sai hpung masha ni langai hkrai hpe masha ni mu nna, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpung masha ni gaw, Hkristu a matu kasi tai karai ni hte re hkra, anhte hpe yu nna, Yesu Hkristu hpe mu la hkra re ai sakse hkum ni anhte tai ra ai. Anhte hpe yu nna, Yesu Hkristu a lam hpe hti la lu ai ni anhte tai ra ai. Ga shaka Karai Kasang kaw yu dat ai shaloi gaw, tara kanu shi hpe Karai Kasang gaw lunpa kaw ka nna jaw ai. Shinggyim masha ni a myit masin kaw n rawng ai majaw, Israela amyu masha ni jahkring hkring lam bang ai, jahkring hkring lam bang ai. Dai majaw, kasa Pawlu tsun ai gaw, nlung kaw na n re ai, ya dai ni anhte poi galaw na lu ma nngai. Anhte a laika hpe ka tawn ka na sha ngut ai n re ai. Nanhte a myit masin kaw na, Yesu Hkristu a lam hpe ka tawn ga, Hkristu hpe sakse hkam ya lu ai ni tai ra ai, nga na kasa Pawlu gaw, dai gaw shagun shapra nga ai re. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte langai hkrai sakhkrung hkawm sa lam hta mung, hkam la lu sai chyeju hte, Yesu Hkristu hpe kamsham ai Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpung masha ni gaw, kaja wa kasi yu la mai ai hte, Hkristu a lam sakse hkam ai ni hte e hkra ngu ai ni, byin tai wa ga, gara shara wa du rai timung, Hkristu a lam, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw a lam sakse hkam nga ra na lam re. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte 15 ning hpring ai chyeju shakawn akyu ara hpyi hpawng hpe anhte galaw nga ma ai. Ndai lam gaw, lai wa sai ten na Karai Kasang a chyeju hpe myit dum nna, matut nna sakhkrung hkawm sa lam hta e, grau nna shi hta e kamsham ai lam hta ngang ngang kang kang rai nna, shi a lam sakse hkam lu na matu re ai, ngu hpe myit dum nna anhte shakut shaja ai Yesu Hkristu hta e sakhkrung hkawm sa wa ga. Hpa majaw ta nga yang, shi gaw anhte a shinggyim lunghkrung rai nga ai hte maren, shi hta e dai zawn sakhkrung hkawm sa rai yang, Karai Kasang, Yesu Hkristu gaw anhte hpe shinggyim lam galoi mung jaw na re ai, ngu nna, Shakawn Kungdawn laika 71, 136 ning hta lakap nna, anhte a shinggyim lunghkrung Yehowa Karai Kasang ngu ai hta e, Karai Kasang mungga hpe dai zawn n-gun jaw re, yawng a ntsa e Karai Kasang shaman ya nga u ga. 15 ning hpring ai nga ai, dai majaw 15 ning shang ai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte kaga e, aten rai kap ai majaw, kaga e, grai rai na shagrau sha lam lu galaw timung, anhte tap kawp hkum ai sha ni anhte shagrau ai lam shawng nna anhte galaw na hpe, sawk shadim ai re. Dai jang gaw anhte, nambat langai gaw anhte kanu kana e, sama wunli ni hpe, shawng nna tsun yu ai, chyeju de hkam tsap na ni. Dai na nambat lahkawng gaw anhte tsanyu hkam hkam nga ai sha gaw hkam tsap na ni. Masum gaw hkum sawng dum ai, mali gaw marang ang htu ni ai. Dai hta e shagrau sha ai hte anhte hkam wa na re. Anhte shagrau masat namhpa shangai na hte e, anhte hkra sara ai, amu gaw rai nga ai, salang la htu au ai na, shangai na hpe sawk shangai re. Anhte hpe woi awn na matu, hkunggup hte tan san let, dai ni dai ni hkra, anhte hpe matut mahkai let, amu kawa tai ya nga ai. Myitkyina, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw hpe e, anhte shagrau masat jaw ya mu ga ai re. Chyeju hte e, anhte ginjaw a malai, ginjaw, ginwang amu madu kaw na e, shagrau masat hte hkap la ya na hte, sawk shadim ai re. Anhte yawng, matut na nambat lahkawng hta e, 2005 ning kaw na 2009 ning laman hta mung shara hpe jaw ya lai wa sai, Bethel Baptist Church hte mung chyeju dum let shagrau masat jaw dat yu ai. Dai ni n poi n re ai majaw, anhte matut na bai shalai ya ga ai. Masum hta e, 2009 ning kaw na ya e, dai hkra mung shara hpe dingnyang jaw ya nga ai Baptist Nawku Methodist nawku hpung ni hpe chyeju dum masat shagrau lu ga ai e. Shanhte lani kyin ai majaw, wa wa gang sai hku re, dai majaw ni, ndai kaw na anhte matut na bai shana ai re. Mali hta e Kawsi Kachin Hkristan Kwai lung ya malawng mung rai nga ai, anhte hpe ra wa ai hta hkungga dat na, Wunsi Zaw Jan nawku hpung ni hpe shagrau masat galaw lu ga ai. Htai kaw na rai nga ai, Bangkok kaw na ni rai nga ai, n lu du ma ai, dai majaw, dai matut na bai shana ai re. Manga hta e Kawsi Kachin Hkristan Kwai lung ya malawng mung rai nga ai, anhte hpe ra wa ai ten hta, hpaji jaw garu lai wa sai, Singapore Jinghpaw Wunpawng hpung ni hpe shagrau masat galaw ya lu ga ai re. Kru hta e, Malaysia Jinghpaw Wunpawng Manu Hpung a upa hpang gaw de rai taw dat ya ai, Myanmar Christian Church hpe mung shagrau masat jaw lu ya ai, shagrau masat hta na e sa chyalu dat ya ai gaw, MCF. Sanit, 2006 na 2008 ning kaman hta woi awn na Reverend Dawsa Hkam Hkam hpe dat ya ai, Dume Buga hpe mung shagrau masat hkam lu ga ai, shagrau masat hkam na hpe sa chyalu dat ya ai gaw. 2008 na lani hkra woi awn na Reverend Dinsu Lahkawng hpe dat ya ai, Trinity Buga hpe chyeju dum dat shagrau masat hte lu ga ai, shagrau masat hkam na hpe sa chyalu ai. Sai shi tsun ai. Mau mung kaw na, na sai ai. Chyeju ba sai, nambat sai yang, sa tu, ne hku wa hpe nang hkra chyeju dum ai. Matut na e, anhte chyeju shakawn masat nhpa ngu ai, du sa ai lam ni hpe, anhte shagrau na masat ntsa galaw na anhte rai ai. Ndai hpe e, anhte hpaw sara, Samut Tau kaw na, shalai ya na hpe sa chyalu ai law. Lai wa sai, 2006 ning, 2006 ning hte 2008 ning, lahkawng ning kaman hta, anhte hpe Malaysia Jinghpaw Wunpawng hpe woi awn let, kanu kawa tai ya sai, anhte hpung up sara Dawsa Hkam Hkam hpe e, chyeju shakawn masat nhpa hpe anhte shalai ya nu ai, hkap la ai hpe sa chyalu ai. Lai wa sai 15 ning hta n-ga, anhte Malaysia Jinghpaw Wunpawng Hpung byin tai wa ai hpang hpang gaw de ai lam hta kanu kawa tai let woi awn lai wa ai, hpaji jaw lai wa sai, anhte n-ga sa wa ai kanu kawa Reverend Doctor Wunmi San Hta hpe mung chyeju dum masat nhpa shalai ya nu ai, nhpa hpa ai lam hku sa chyalu ai. Anhte ni dai hkra anhte hpung shara jaw ya ai, anhte hpung a hpung shara Reverend Ning Shang Ning, ni shi n lu ai re, anhte matut nna shalai ai re. Dai jang Reverend Doctor Yu Ji Hta, shi mung, pyi nai majaw, wa magang sai re. Dai jang anhte Methodist ni a Inyang kaba rai nga ai, Mister Lenny Wong mung ya wa magang, shanhte wa pyi mat ai majaw, ni, ndai gaw, hkum hkra hkrum ai. Dai ni a hpe, shagrau ai wa, woi awn ai wa sai, ndai hpe e, anhte chyeju shakawn gasat kumhpa hpe sharai ya mayu ai, chyeju hte n jan hkawm hkawm na, shara Jinghtaw Sawng Naw na, la ya na, sa tsun ai. Dai na e, wa sai hta anhte Malaysia, Jinghpaw Nawku hpe lam amyu myu hku dum ai wa sai, Reverend Su hte Richard Chu, htan hkawng hpe mung chyeju shakawn gasat kumhpa sharai ya ai, rai timung, e, n lu ai majaw, anhte hpang de bai hkra sharai ya ai. Anhte shagrau masat ai hta, Karai Kasang shagrau masat ai mung, grau nna madat na ai majaw, ra lawm ai lam nga jang, grau nna rai chye na ai lam hte mung, tau grau nna sawk kayin let, yawng hpe, ntsin na shagrau sha lam hpe, tau hkrum ai, chyeju kaba sai. Shaw sha ai lam hpe rawng ai, mung sha rai chyeju kaba sai. Ndai hkying hta e, poi lamang de seng ai ya malawng mahkra hpe e, shana ya na matu, Freestyle Committee hpe e, saw tsun ya gaw. Chyeju kaba sai, shana ya hkawhkam law yaw, chyeju kaba sai. Anhte, hpa jau, nta na e yawng kai, hpa ya, nngai ga, yan e, ga yawng kai, hpa na sai, yawng ya, anhte, mungga hku hku hkam la, shagrau ni yawng hkawm hkawm shagrau la sai, rai ya, anhte, nawku daw jau ai lam gaw ya, mungga hpa gaw sai, rai ya, anhte, hte rai, sha hpe mung hte na yang la sa ai, dai rai majaw, ya, nawku hte hte anhte, sha sha ni hpe e yawng, hkum hkum ra ra, hkam la ga, nga ai sha ni hpe anhte sha hpe e, grai law hkra su la ga ai, dai rai majaw, ni sha, tinang ra, rawng ai sha ni hpe tawt la ai, tinang na, hkam la ga, nga ai hkawm nan, sha ni hte na su na lu ai. Ndai hkying hta e, anhte NKBC kaw na, ma kaji kashu kasha ni kaw na, Karai Kasang hpe e, hkawn yu e shakawn ai, ndai hkying hpe e, hkawn hpe shakawn na matu, NKBC ma kaji ni hpe e, saw tsun ai law. Ndai ten hta e, anhte yawng a la hkungga nna, dan si ai madu madu masha hpe, akyu hpyi lawm ga, akyu hpyi ga. Chyeju hpung shingkang de hpung tsup ai Wa Karai Kasang e, Wa e, dai ni nna nang hpe mung, nang a chyeju san san hte ya, ngu chye ai magam ni, ngu chye ai